מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ח עמוד ב'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן דעם נושא פון שתי חצרות, אז איך האב מיך מיין חצר, מיין חבר האט זיך זיין חצר, און אינמיטן דא א וואנט וואס איז הויך צען טפחים. האט מען געזאגט אז וואס? אז די וואנט איז מפריד צווישן די צוויי חצרות, ממילא מוז יעדער איינער מאכן עירובי חצרות פאר זיך און מען קען נישט צוזאמבינדן די צוויי חצרות. איז די שאלה געווען די וואנט אליינס, די וואנט איז ברייט פיר טפחים, וואס איז מיט זאכן וואס ליגן פון אויבן אויפן וואנט? האט די גמרא געזאגט אז ווילאנג ס'איז זאכן וואס ליגן דארטן, ווי למשל פירות, קענען ביידע שכנים ארויפגיין עסן די פירות דארטן, פארוואס? ווייל די וואנט איז ברייט פיר טפחים, א זאך וואס איז ברייט פיר טפחים האבן מיר שוין געלערנט פריער איז א רשות פאר זיך אליינס, און ממילא קען איך ארויפגיין אויפן וואנט און עסן דארטן די פירות ווייל דאס באלאנגט נישט צו דעם שכן און נישט צו דעם שכן, ס'איז א רשות פאר זיך אליינס. אבער ברענגען זאכן פון די אייגענע הויז, אדער ברענגען זאכן פונעם חצר, און דאס ארויף לייגן אויפן וואנט, דאס קען איך נישט טון. פארוואס? ווייל דעמאלטס ברענגסטו שוין פון דיין רשות אריבער צו א נייע רשות, ממילא דאס קען קיינער פון די שכנים נישט טון. האט די גמרא געזאגט, וואס די עצה? אז איך וויל זיך למעשה יא נוצן מיט די וואנט, וואס קענסטו טון? האט די גמרא געזאגט אזוי, נעם א לייטער, די לייטער מוז זיין ברייט פיר טפחים, שטעל עס אוועק ביי די וואנט, ווי הויך די לייטער איז האבן מיר געלערנט פריער אויף עמוד א', איז דא פיר שיטות אין דעם, שטעלסט עס אוועק ביי די וואנט, ממילא דאס פשט דאס איז דיין פתח אויף אנצוקומען אויבן אויפן וואנט, וויבאלד ס'איז נוח להשתמש, זאג איך יעצט יעצט ווערט די וואנט דיינס, און ממילא קענסטו אפילו ברענגען זאכן פון דיין אייגענע הויז, אדער פון דיין אייגענע חצר, און קענסט עס ארויפלייגן אויפן וואנט, וויבאלד דו האסט דאך געמאכט א פתח, א עפענונג ארויף אויפן וואנט, און יעצט ס'איז נוח להשתמש, ווערט די אויבערשטע חלק די ברייטקייט פון די וואנט ווערט דיינס, און ממילא קענסטו דיך אנהייבן צו נוצן מיט די וואנט. איז לאמיר אנהייבן די לעצטע פיר שורות דף ע"ח עמוד א'. די גמרא האט געזאגט אזוי, בעא מיניה רב יוסף מרבה, פרעגט רב יוסף א שאלה צו רבה. אונז האבן געלערנט יעצט אז וואס די סולם מוז זיין ברייט פיר טפחים, כדי איך זאל זאגן דאס הייסט א גוטן פתח ארויף אויפן וואנט, מוז ער זיין ברייט פיר טפחים, פרעגט אים אזוי, אז דו האסט א לייטער וואס איז ווייניגער ווי פיר טפחים, לאמיר זאגן ס'איז ברייט איין טפח, איך האב אבער צוויי סולמות אזוי, און ממילא וואס טוט ער? מאכט אזוי, סולם מכאן וסולם מכאן וקשין באמצע, ער לייגט איין לייטער פון לינקס, איינס פון רעכטס, אינמיטן לייגט ער קשין און לייגט ער שטרוי, און ממילא קומט אויס יעצט אז די ברייטקייט פון די גאנצע לייטער ווערט פיר טפחים, אז איך רעכן פון איין לייטער אריבער צו די צווייטע האב איך פיר טפחים, און הכי נמי אינמיטן איז פשוט די שטרוי וואס ס'האלט פשוט צאם די לייטערן, אבער למעשה די ברייטקייט איז פיר טפחים. פרעגט רבה, האט ער געפרעגט צו רבה, הייסט דאס א גוטע סולם אדער נישט? אמר ליה, האט דער רבה אים געענטפערט, אין כף הרגל עולה בהן, אזא פאל, וויבאלד דער מענטש גייט ארויף אינמיטן פון דער לייטער, דער נארמאלע שטייגער איז דער מענטש נוצט די מיטלשטע חלק, ממילא וויבאלד אינמיטן איז פשוט שטרוי, ס'איז קשין, ס'איז זייער א ווייכע זאך, פשט איז קען עס נישט האלטן די weight פונעם מענטש, ממילא וויבאלד ס'קען נישט האלטן די weight, ממילא זאג איך אז אין כף הרגל עולה בהן, און ממילא אזא זאך הייסט נישט אז איך האב א פתח ארויף אויפן וואנט. פרעגט אים ווייטער, קשין מכאן וקשין מכאן, וסולם באמצע, מאכט ער פארקערט, ער האט למשל א לייטער וואס איז ברייט צוויי טפחים, לייגט ער צוויי שטעקנס פון ביידע זייטן, ער בינדט פון די זייטן לייגט ער עס די קשין כדי צו ברייטער מאכן זיין סולם צו פיר טפחים, פרעגט ער מאי, וואס איז די הלכה אין אזא פאל? זאג איך דא שוין למעשה אז איך קען עס יא נוצן, און דאס איז מיין פתח אויף ארויפצוקומען אויפן וואנט, און ממילא יעצט ווערט די וואנט זיינס, אדער זאג איך ווייטער ניין, למעשה איז די לייטער נישט ברייט פיר טפחים. זאגט די גמרא, אמר ליה האט דער רבה אים געענטפערט, הרי כף הרגל עולה בהן, אזא פאל איז גוט, וויבאלד דער מענטש למעשה גייט ארויף אינמיטן, ער קען זיך עס נוצן, ס'קען האלטן די weight פון די מענטש, און ממילא זאג איך אזא לייטער איז בסדר, מילא האסטו אוועקגעשטעלט אזא סארט לייטער, זאג איך אז וואס? אז פשט איז דאס אן access ארויפצוגיין אויפן וואנט, און ממילא יעצט די חלק, די ברייטקייט פון די וואנט ווערט זיינס. און רש"י לייגט צו, וויבאלד די מענטש גייט ארויף אינמיטן, ער לייגט זיין האנט אויפן זייט, דאס די האנט קען עס יא support ן, ס'איז גענוג שטארק פאר דעם, און ממילא האט רבה געזאגט אזא סארט לייטער דאס איז בסדר. פרעגט די גמרא ווייטער, חקק להשלים בכותל, גאנץ אויבן דף ע"ח עמוד ב', האט ער אריינגעקראצט אין די וואנט כדי צו גרעסער מאכן זיין לייטער, דעמאלטס בכמה, ווי הויך מוז איך אריינקראצן אין די וואנט, ס'הייסט ווייטער לאמיר זאגן די לייטער איז ברייט צוויי טפחים, יעצט וואס ער טוט, ער מאכט לעכער אריין אין די וואנט דארט ווי די steps זענען, קומט אויס אז ער האט א ברייטקייט פון פיר טפחים, יעצט די שאלה איז בכמה, ווי הויך מוז ער מאכן די לעכער, מוז ער מאכן די לעכער פון די ערד ביז ארויף אויבן, אדער ניין ס'איז גענוג אז ער קען אויפהערן קען אויפהערן ערגעץ אינמיטן. זאגט די גמרא אמר ליה האט ווייטער אים רבה געענטפערט בעשרה אז ס'איז גענוג אז דו מאכסט די לעכער ביז הויך צען טפחים, און שפעטער שטערט מען שוין נישט אז די לייטער ווערט שמאלער. פרעגט אים נאך א שאלה, אמר ליה האט מען געפרעגט, חקקו כולו בכותל בכמה? טאמער מאכט ער די לעכער אין די ווענט, ער האט בכלל נישט קיין לייטער, נאר ער וויל מאכן די לעכער אין די ווענט, און מיט דעם דאס נוצט ער פאר זיין סטעפס ער זאל קענען ארויף קומען אויבן, הייסט קיין לייטער האט ער בכלל נישט, אבער ער מאכט די ברייטקייט פון די לעכער פיר טפחים, און וויל ער דאס מאכן, די שאלה איז אזא זאך, מוז ער ארויף גיין ביז אויבן, אדער ווייטער, דא זאג איך אז וואס, אז מען דארף נאר האבן א חלק דערפון. אמר ליה האט רבה אים געענטפערט, מלא קומתו, אז וואס, דא מוז עס שוין זיין ביז אויבן אויפן וואנט ארויף, אז דו מאכסט לעכער אין די וואנט, מוזטו ארויף קומען ביז אויבן. פרעגט די גמרא, ומאי שנא, וואס איז די חילוק, פארוואס פריער האסטו מיר געזאגט ביי די לייטער אז ס'איז גענוג אז דו קענסט מאכן די לעכער אין די וואנט ביז צען טפחים, און יעצט זאגסטו מיר ניין דארפסט ארויף גיין ביז אויבן. זאגט די גמרא, אמר ליה האט ער אים געענטפערט, התם מסתלקא ליה, הכא לא מסתלקא ליה, דא איז עס לייכטער ארויפצוגיין אז איך האב די לייטער דארטן, און בעצם ביי אים איז זייער זייער לייכט ארויפצוגיין, און ממילא בעצם דארף איך נישט האבן די לעכער דארטן, נאר די לעכער איז פשוט אז איך זאל האבן א ברייטקייט פון פיר טפחים, ממילא דאס האבן מיר שוין פריער געלערנט ווילאנג ס'איז ברייט צען ווילאנג ס'איז הויעך אויף צען טפחים, און ממילא איז גענוג דאס. מה שאין כן טאמער ס'איז פשוט לעכער אין די וואנט, וואס איז זייער שווער ארויפצוגיין, ממילא קען איך נישט זאגן אה דו קענסט אויפהערן אינמיטן, ווייל דעמאלטס ווערט שוין נישט קיין נוח להשתמש, ממילא מוז איך זאגן אז וואס? אז די לעכער מוזן זיין ארויף ביז אויבן אויפן וואנט. זאגט די גמרא ווייטער, בעא מיניה רב יוסף מרבה, און איך האב נאך א שאלה צו דיך, עשאו לאילן סולם, ער האט נישט קיין לייטער, נאר וואס טוט ער, ער שטעלט אוועק א בוים, ס'איז דא א בוים דארטן, וואס די בוים זעט זיך אויס דא סטעפס דארטן, מ'קען זיך ארויף קריכן אויף דעם, איז די שאלה איז מאי, וואס איז די הלכה? למעשה די הלכה איז דאך אז וואס, אז א אילן טאר זיך נישט משתמש זיין אויף שבת, א אילן איז מוקצה ווייל איך האב מורא אפשר וועט ער אראפשלעפן א בלעטל, און ממילא זאג איך אז א בוים איז בעצם מוקצה מ'טאר נישט ארויף קריכן אויף א בוים. ממילא פרעגט ער אים יעצט, וואס איז די הלכה, עשאו לאילן סולם, ער וויל נוצן די בוים וואס שטייט דארטן, דאס איז זיין סולם, דאס איז זיין לייטער, מאי וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא אזוי, תיבעי לרבי, תיבעי לרבנן, די קשיא וועט זיין שווער סיי לפי רבי, און די קשיא וועט זיין סיי לפי שווער לפי רבנן, דאס הייסט אונז האבן געלערנט פריער א גמרא, אז טאמער איך האב א עירובי תחומין, דאס הייסט, די הלכה איז א מענטש מעג גיין שבת מעג ער גיין ביז 2000 אמות, יעצט די מינוט דאס הייסט דאס איז פון די סוף פון די שטאט, אין זיין שטאט קען ער גיין ווי גרויס די שטאט איז, די מינוט ער קומט ארויס פון שטאט האט ער 2000 אמות, יעצט וואס איז די הלכה א מענטש איז געגאנגען האט גענומען א עירובי חצירות ער נעמט זיין ברויט, ער זאגט דא בין איך קונה שביתה, אבער אנשטאטס צו לייגן זיין ברויט 2000 אמות פשוט ערגעץ אויפן ערד כדי ער זאל פארדינען נאכמאל 2000 אמות, וואס ער טוט, ער נעמט זיין עירוב, ער קריכט ארויף אויף א בוים, און ער לייגט דארט אויבן זיין ברויט, ממילא זאגט ער איך בין קונה שביתה דעם שבת אויף דעם בוים, איז די שאלה איז יעצט, זאג איך אזא קנין הייסט א קנין שביתה, פשט איז קען א מענטש קונה שביתה זיין ווען ער לייגט זיין עירוב אויף א בוים, אדער זאג איך ניין, היות די בוים איז נישט קיין זאך וואס ער קען נוצן, אויב אזוי זאג איך אפשר איז זיין עירוב נישט חל. איז זאגט די גמרא, רבי האט געזאגט דארטן אז אזא עירוב שטערט מיר נישט, ס'איז בסדר אז איך קען נוצן אזא עירוב, ממילא זאג איך אז וואס, אז דעם שבת, פונעם פלאץ ווי ער געלייגט די עירוב באקומט ער נאכאמאל נאך 2000 אמות, מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן ניין, אז דווקא אזא סארט עירוב דאס העלפט נישט היות דו קענסט נישט צוקומען דערצו, ס'איז א אילן דאך אסור זיך צו נוצן דערמיט, און ממילא זאגן רבנן אזא עירוב וועט נישט העלפן. איז זאגט די גמרא יעצט תיבעי לרבי און תיבעי לרבנן, די שאלה דא איז סיי לפי רבי און סיי לפי רבנן, די גמרא שמועסט אויס, תיבעי לרבי, ס'איז שווער לפי רבי, עד כאן לא קאמר רבי התם, ווען האט רבי מתיר געווען ביי עירוב און זאגן אז איך קען זיך נוצן מיטן בוים, דאס איז דווקא ווייל כל דבר שהוא משום שבות לא גזרו עליו, אז ווייל רבנן האבן זיך געהאלטן די נוצן מיטן בוים איז נאר א שבות, און ממילא בעצם אויף אזא זאך נישטא א גזירה, ווען איז נישטא קיין גזירה הני מילי בין השמשות, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז איך דארף נישט אכטונג געבן אויף רבנן'ס, דאס איז בשעת בין השמשות, און ממילא וויבאלד די גאנצע עירוב איז חל בשעת בין השמשות, און ממילא קומט דאך אויס, לפי זאגן זאגט רבי, די עירוב וואס דו האסט ארויף געלייגט דארט אויבן, פאר ווי לאנג דארף איך האבן די עירוב? איך דארף עס האבן פאר איין סעקונד, איך דארף עס האבן פאר בין השמשות, די מינוט וואס ס'איז אדורך בין השמשות, שטערט מיר שוין נישט, און ממילא זאגט רבי, היות וואס בשעת בין השמשות דארף איך נישט אכטונג געבן אויף די רבנן'ס, וויבאלד די גאנצע איז נאר שבות, און ממילא זאגט ער אזוי, קוק הער, די עירוב, יעצט בשעת בין השמשות איז נישט דא קיין איסור אויף דעם, און ממילא זאגט רבי, אויב אזוי וויבאלד ס'איז נישט דא קיין איסור אויף דעם, אויב אזוי קען ער זיך משתמש זיין באילן, און ממילא דווקא דארטן זאגט רבי אז ער איז מסכים אז די אילן איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די גאנצע עירוב דארף נאר דארט זיין פאר איין סעקונד, ס'דארף דארט זיין פאר בשעת בין השמשות, און בשעת בין השמשות האט ער נישט געהאט קיין פראבלעם מיט קיין דרבנן'ס. אבל כולי יומא לא, אבער ביי אונז מיטן בוים. די בוים דארף איך דאך קענען נוצן פאר גאנץ שבת דארף איך דאך האבן א וועג וואס איך זאל קענען ארויף גיין אויפן וואנט, יעצט היות גאנץ שבת האב איך דא א פראבלעם מיט די איסור דרבנן, קען איך נישט זאגן אז איך קען זיך יעצט משתמש זיין מיט דעם בוים ווייל ס'איז נאר א דרבנן, ניין, רבנן איז נישט קיין פראבלעם בשעת בין השמשות, אבער דא איז עס גאנץ שבת וואס איך דארף זיך קענען נוצן מיטן בוים און איך קען זיך נישט נוצן מיטן בוים, און במילא זאגט די גמרא אפילו לפי רבי וואס ער איז מסכים לגבי עירובי תחומין, און ער זאגט אז דארט נישט קיין פראבלעם איך קען זיך נישט קען זיך משתמש זיין מיטן בוים, דא וועט ער אפשר מסכים זיין אז איך קען זיך נישט משתמש זיין מיטן בוים, ווייל למעשה איך דארף צוקומען צו דעם בוים פאר גאנץ שבת. זאגט די גמרא די זעלבע זאך או דילמא, אדער אפשר זאג איך ניין, אפילו לרבנן, אפילו רבנן וואס אסר'ן דארטן לגבי עירובי תחומין זאגן זיי וואס איך קען זיך נישט נוצן מיטן בוים, דאס איז דווקא דארטן, פארוואס? ווייל איך דארף זיך קענען נוצן מיטן בוים, דו דארפסט קענען צוקומען צו דיין עסן, אבער דא בעצם זאגט ער אז וואס? פתחא, די וואנט, די, נישט די, הייסט די וואנט האט א פתח דורך דעם וואס איך האב דעם בוים דא, דאס הייסט אפשר קוק איך אן דעם וואנט אז ס'האט א פתח, ווי אזוי האט עס א פתח? ווייל ס'שטייט דא א בוים, דאס הייסט דעם בוים קוק איך אן ווי א פתח, איי דו האסט א פראבלעם, דו האסט א פראבלעם דו קענסט נישט ארויף קומען אויפן וואנט, זאגט די גמרא, ואריא הוא דריביה עליה, ס'איז אזוי ווי א לייב, למשל דו וואלסט געהאט א לייב דארטן, דו קענסט נישט צוקומען צו דיין פתח ווייל א לייב זיצט דארטן, זאג איך אז ס'איז פלוצלינג אויס פתח? זאג איך אויף דעם יעצט קענסטו נישט מער צוקומען צו דיין וואנט און ממילא ס'איז פסול די גאנצע וואנט, דו קענסט דיך מער נישט משתמש זיין מיטן וואנט ווייל א לייב זיצט דארט און דו קענסט נישט צוקומען? אוודאי נישט. ממילא זאגט די גמרא די זעלבע זאך. קען זיין דווקא אין הכי נמי רבנן האלטן לגבי עירוב אז ס'איז זיך אסור זיך משתמש זיין מיטן בוים, און ממילא לגבי עירובי תחומין העלפט עס נישט. אבער דא וועלן זיי מסכים זיין די בוים הייסט א פתח, ווייל דורכן בוים קען איך אנקומען אויפן וואנט. איי איך טאר נישט ארויף גיין שבת אויף א בוים? דאס איז א זייטיגע פראבלעם, ס'איז אזוי ווי א פראבלעם אז איך האב א לייב וואס זיצט דארטן, און ממילא קען זיין אז אפילו אין אזא פאל וועט רבנן מסכים זיין ביי אונז, אז וואס? אז איך קען זיך נוצן מיט א בוים, אז איך זאל דאס רעכענען פאר מיין פתח פאר די וואנט, אז איך רעכענען דאס פאר די פתח פון מיין וואנט, אויב אזוי קען איך אויך נוצן די גאנצע חלק פון די וואנט, די ברייטקייט פון די וואנט, און ממילא זאגט די גמרא די שאלה איז סיי לפי רבי, און די שאלה איז סיי לפי רבנן. פרעגט ער אים ווייטער, עשה לאשירה סולם, האט ער געמאכט א צווייטע זאך, האט ער גענומען א אשירה בוים, הייסט די מפרשים זאגן אז עס איז געווען אפגעשניטן אדער עס איז גארנישט געוואקסן אויף דעם, האט ער גענומען אזא בוים, ער האט געמאכט דאס א סולם, ער וויל נוצן דעם, דאס וויל ער נוצן פאר זיין סולם, דאס הייסט די הלכה איז דאך אז וואס, אז א בוים וואס איז אשירה, ס'הייסט א בוים וואס געדינט אויף דעם עבודה זרה, איז אסור בהנאה, און ממילא פרעגט אים אזוי, וויבאלד איך טאר נישט האבן הנאה פון די בוים, קען איך זאגן דאס איז מיין פתח, אז איך וויל דאס נוצן אויף ארויפצוגיין אויפן וואנט, און ממילא קען זיך משתמש זיין אויפן וואנט, אדער נישט? מילא פרעגט אים, עשה לאשירה סולם מאי וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא, תיבעי לרבי יהודה, תיבעי לרבנן, די שאלה וועט זיין סיי לפי רבנן, און סיי לפי רבי יהודה. און די גמרא שמועסט אויס, דאס הייסט אונז האבן געהאט א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבנן, וואס איז טאמער א מענטש מאכט עירובי תחומין, ווייטער די זעלבע זאך, ער וויל גיין עקסטרא 2000 אמות, לייגט ער א עירוב, יעצט אנשטאטס צו לייגן דעם עירוב אויף א נארמאלע פלאץ, נעמט ער א קבר, וואס איז פשוט א אויסגעגראבענע קבר, וואס די קבר איז אסור בהנאה, און ער לייגט אריין זיין עירוב אריין אינעם קבר, און ער זאגט מיט דעם וויל איך קונה שביתה זיין, האט רבי יהודה געהאלטן אז דו קענסט זיך משתמש זיין מיטן קבר, דאס הייסט אפילו דו האסט אריינגעלייגט, נאכאמאל דאס איז קלאר אז צו נוצן א קבר איז אסור בהנאה, אבער זאגט רבי יהודה אז דו האסט אריינגעלייגט דיין עירוב אריין אינעם קבר שטערט מיר נישט, דיין עירוב איז נאך אלץ חל און דו קענסט גיין דיין עקסטרא 2000 אמות, מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן ניין, אז היות דו האסט אריינגעלייגט דיין עירוב אין א פלאץ וואס דו קענסט זיך נישט נוצן דארטן, ס'איז אסור בהנאה, און ממילא זאגן רבנן, דער עירוב וואס דו האסט געמאכט איז נישט חל. ממילא זאגט די גמרא אזוי, איך האב, די שאלה וואס איך פרעג דא צו איך קען נוצן ביי אשירה איז סיי לפי רבי יהודה וואס האט מתיר געווען ביי עירובי תחומין, און סיי לפי רבנן וואס האבן נישט מתיר געווען, די גמרא שמועסט אויס, תיבעי לרבי יהודה, די שאלה איז אפילו לפי רבי יהודה וואס ער האט מתיר געווען זיך צו נוצן מיטן קבר, איז עד כאן לא קאמר רבי יהודה התם דמותר לקנות בית באיסור הנאה, דווקא דארטן ווען האט רבי יהודה מתיר געווען? דאס איז דווקא געווען לגבי עירובי תחומין, דווקא דארטן האט ער זיך געלאזט נוצן מיטן קבר הגם בעצם ס'איז אסור בהנאה. פארוואס? ווייל אלא התם דבתר דקני ליה עירוב לא ניחא ליה דלינטר. פארוואס? ווייל דו האסט מורא אז וואס? אז דו וועסט זיך נוצן משתמש זיין מיטן קבר. זאגט רבי יהודה, קוק אהער, דער מענטש, ער האט נישט קיין שום אינטערעסע אז זיין ברויט וואס ער האט אריינגעלייגט דארטן זאל ווערן געהיטן. דאס הייסט ער גייט נישט אן דער שטיקל ברויט. פארוואס לייגט ער דעם ברויט דארטן? פארוואס לייגט ער דעם עירוב דארטן? דאס איז פשוט זאל באקומען עקסטרא 2000 אמות. און ממילא זאגט רבי יהודה, דו האסט מורא אז וואס? אז דיך גייט אז פארוואס זאל איך זאגן אז ס'איז אסור זיך משתמש זיין מיטן קבר? ווייל דו וועסט הנאה האבן. אבער למעשה דער מענטש האט נישט קיין שום הנאה דערפון, ווייל דאס אז זיין ברויט האלט זיך דארטן safe, ער האט נישט קיין שום אינטערעסע אין דעם ברויט. דאס אז למעשה האט ער עירוב יעצט, אז ער קען טראגן נאך עקסטער 2000 אמות, אפשר די הנאה האט ער, און וועגן דעם זאל איך זיך נישט קענען נוצן מיטן קבר, זאגט רבי יהודה ניין, ס'נישט קיין שום פראבלעם, ווייל די גאנצע ווען מעגסטו מאכן עירובי תחומין דאס איז דווקא לגבי מצוה, אז דו ווילסט האבן עקסטער 2000 אמות צו מקיים זיין א מצוה דעמאלס מעגסטו מאכן עירובי תחומין, און ממילא וויבאלד מצוות לאו ליהנות ניתנה, און ממילא די חלק אז ער באקומט עקסטערע 2000 אמות, די הנאה דאס הייסט נישט קיין אז ער האט געהאט הנאה פון א קבר, ווייל מצוות לאו ליהנות ניתנה. איי עס איז זאגן האט הנאה אז זיין ברויט איז משתמר דארטן, זאגט רבי יהודה איך דארף נישט האבן דעם ברויט, און ממילא די גאנצע ברויט מיר נישט אינטערעסאנט דארטן, ער קען באשטיין איינער זאל עס אוועק נעמען דארטן, ער דארף פשוט קומען צום תכלית אז ער קען האבן נאך 2000 אמות. וויאזוי טוט ער דאס אויף? אז ס'איז דארטן פאר איין סעקונד בשעת בין השמשות, אז שפעטער האלט זיך עס, דאס גייט אים נישט אן. די חלק אז ער האט הנאה אז ער האט באקומען עקסטער 2000 אמות, דאס גייט אריין אין די בחינה פון מצוות לאו ליהנות ניתנה, און ממילא דווקא דארט זאגט רבי יהודה אז ס'נישט קיין פראבלעם זיך משתמש זיין בקבר, ווייל הנאה האט ער נישט, און דער משתמש איז נישט אינטערעסירט, מה שאין כן ביי אונז, האט ער דאך יא הנאה. צו מאכן עירובי חצירות, זיך צו באקומען יעצט עקסטערע ברייטקייט פון די וואנט, האט ער דאך הנאה דערפון, און ממילא האב איך דא א אשרה בוים, וואס ער האט הנאה דורך דעם בוים, וואס דורכן בוים קען ער ארויפגיין אויפן וואנט. און ממילא זאגט רבי יהודה, טאקע לגבי קבר דארט האט ער מסכים געווען אז ס'נישט קיין פראבלעם, אבער דא קען זיין רבי יהודה וועט מודה זיין אז איך קען זיך נישט משתמש זיין באשרה בוים, ווייל דורך דעם אשרה בוים האט ער יעצט הנאה אז ער קען זיך נוצן מיטן וואנט, און דא קענסט נישט טענה'ן לאו ליהנות ניתנה, ווייל עירובי תחומין, אדער זיך סתם נוצן דא מיטן וואנט, דאס קען איך טון אפילו אן לשם מצוה. קען איך סתם טון פאר מיין אייגענע פריוואטע נוץ, און ממילא קען זיין דא וועט רבי יהודה מסכים זיין אז אין אזא פאל האסטו טאקע א פראבלעם, און ער טאקע זאגן מען קען זיך נישט משתמש זיין באילן. און די זעלבע זאך גייט פארקערט, או דילמא, אפילו רבנן, אפילו דא וואס רבנן, לגבי די קבר זאגן רבנן מען קען זיך נישט משתמש זיין, דו קענסט די עירוב איז נישט קיין גוטן עירוב, ווייל למעשה ביסט דיך משתמש מיט א קבר, און דו קענסט יא באשטיין דיין ברויט זאל ווערן געהיטן, סאו זאג איך דווקא דאס איז דארטן, אבער דא, או דילמא אפילו רבנן, ווייל וואס? ווייל ווייטער די זעלבע טענה, פתחא, און למעשה דעם בוים מאכט מיך א עפענונג איך זאל קענען צוקומען צו די וואנט. נאר וואס, דו האסט א פראבלעם מיט משתמש זיין באשרה, אז איך טאר נישט הנאה האבן פון א זאך וואס מ'האט געדינט עבודה זרה אויף דעם? אויב אזוי ואריא דריב עליה, דאס איז אזא בחינה ווי א לייב וואס זיצט פשוט ביים טיר, און ממילא ווייטער, רבנן זענען טאקע מסכים אז ס'איז דא א פראבלעם זיך משתמש זיין, און איך טאר נישט האבן הנאה, און אזוי ווי ביי די קבר טאר איך נישט האבן הנאה, טאר איך דא נישט האבן הנאה, אבער ס'איז פשוט א technical פראבלעם, די טיר, די עפענונג וואס האב איך דא ארויף אויפן וואנט, ווי אזוי מיט מיין אשרה בוים, איי ס'איז אסור בהנאה, דאס איז שוין א זייטיגע פראבלעם, דאס איז אזוי ווי א אריה וואס זיצט דארטן און ער לאזט מיך נישט ארויפגיין. ממילא טענה'ט די גמרא, קען זיין לפי רבנן וועט זיין אסור, און קען זיין גאר לפי רב קען זיין לפי רבי יהודה אז ס'איז אסור, אז קען זיין ער וועט מסכים זיין אז דא איז אסור, און ס'קען זיין רבנן וועט דא מסכים זיין אז ס'איז מותר. און ממילא דאס איז געווען די שאלה וואס וואס האט געפרעגט, וואס רב יוסף האט געפרעגט צו רבה, קען איך זיך נוצן מיט אשרה בוים וואס שטייט לעבן מיין וואנט אז דאס זאל זיין מיין entrance ארויף אויפן וואנט, צו נישט? אמר ליה האט אים געענטפערט, אילן מותר ואשרה אסורה, א אילן דאס איז מותר, דאס הייסט דעם בוים, דאס קען איך יא נוצן, ווייל דאס הייסט נישט, אילן מותר, פארוואס ווייל איך קוק עס אן טאקע אזוי ווי א אריה וואס זיצט דארטן, ממילא בעצם איך האב טאקע א פראבלעם אז איך טאר זיך נישט משתמש זיין באילן, אבער למעשה קוק איך עס אן ווי ס'איז א לייב וואס שטייט דארטן, די אילן איז א פתח ארויפצוגיין אויפן וואנט. איי איך טאר נישט ארויפגיין אויפן אילן? דאס איז א זייטיגע פראבלעם, ס'איז אזוי ווי א לייב וואס זיצט דארטן. ס'איז א פראבלעם אין הלכות שבת, אבער ס'איז נישט קיין פראבלעם אין הלכות טירן, א פתח איז זיך. ממילא וויבאלד כ'האב א פתח, האט ער געענטפערט אז וואס, אז לגבי די אילן דאס מעג איך יא. נאר וואס, ואשרה אסורה, אבער לגבי אשרה דא האט ער שוין געהאלטן ניין, וויבאלד ס'איז אסור בהנאה, אויף אזא זאך דא זאג איך שוין ניין, אז ס'איז אסור בהנאה, און ממילא קען איך נישט זאגן אז איך קען זיך נישט, אז למעשה דו האסט דאך הנאה בשעת מעשה, דו ביסט דאך משתמש אויף דעם בוים, און ממילא דא זאג איך אז דא איז יא א פראבלעם. אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, מתקיף לה רב חסדא, פרעגט מיר רב חסדא אדרבה, פארשטיי נישט, דו זאגסט מיר לגבי הלכות שבת, דו זאגסט מיר אז איך קען נישט ארויף גיין אויפן בוים, דאס איז א זייטיגע פראבלעם, דאס איז א פראבלעם פון א לייב, די פראבלעם אז איך בין זיך משתמש, אז איך האב הנאה פון אשרה, אה, דאס איז שוין א ערנסטע פראבלעם, יעצט קען איך נישט רעכענען ווי א פתח. זאגט אים אדרבה, אילן שאסור משבת, שאיסור שבת גורם לו ניתסר, וואלסט געדארפט זאגן פונקט פארקערט, אילן וואס איז שבת גורם לו, די אילן וואס די פראבלעם איז איך טאר נישט ארויף גיין אלץ הלכות שבת, דעמאלס אזא זאך וואלט געדארפט זיין נתסר, דאס אסר'ט, אין הכי נמי ס'איז א פתח, אבער הלכות שבת מיט הלכות שבת, אלעס רעדט זיך דאך ארום הלכות שבת, און ממילא זאג איך אז די פתח דאס הייסט נישט קיין גוטע פתח, די בוים איז נישט קיין גוטע פתח, היות אז הלכות שבת טאר איך נישט ארויף גיין דארטן, זאג איך דאס הייסט נישט קיין גוטן פתח. אשירה, וואס די גאנצע זאך די פראבלעם איז נאר דארטן שאיסור דבר אחר גורם לו, וואס די גאנצע פראבלעם איז נאר מיין הנאה האבן, אויף אזא זאך האלט ער לא נתסר, אזא זאך קען נישט זיין אסור, פארוואס? ווייל דאס איז טאקע אזוי ווי א ארי, און במילא האט די גמרא געטענה'ט, ס'איז פונקט פארקערט ווי דו זאגסט, לגבי די אשירה דארט קען איך טענה'ן ס'איז אזוי ווי א ארי וואס זיצט דארטן, ווייל על הלכות שבת'דיג גערעדט קען איך נוצן דעם בוים, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט מען רעדט פון א בוים וואס איז אפגעהאקט, און ס'וואקסט גארנישט, דאס הייסט לאמיר זאגן מיטן בוים אליין געבט מען זיך אן עצה, נאר וואס דו האסט א פראבלעם מיט האבן הנאה פון א אשירה בוים, דאס איז א זייטיגע פראבלעם, מילא אויף דעם קען איך זאגן טאקע ארי, אבער אויף א בוים וואס איז אסור ארויפצוגיין, אויף דעם וועסטו מיר זאגן אז דאס הייסט א פתח, אויף דעם זאגט ער ניין, אויף אזוי ווייט קען איך שוין נישט גיין. זאגט די גמרא איתמר נמי, אונז האבן אזוי אויך געלערנט כי אתא רבין אמר רב לעזער ואמרי לה אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, כל שאיסור שבת גורם לו אסור, ווען די פראבלעם איז די איסור שבת אזוי ווי דא ביי די בוים אז איך קען נישט ארויף גיין אויפן וואנט ווייל איך טאר נישט ארויף גיין אויפן בוים און דאך מילא האב איך פארלוירן מיין פתח, דעמאלטס איז עס טאקע אסור. כל שאיסור דבר אחר גורם לו, אבער טאמער עס איז א זייטיגע פראבלעם, ווי למשל דא די פראבלעם איז א פראבלעם אין הנאה אז איך טאר נישט הנאה האבן אין עבודה זרה, און מילא אזא זאך קען איך זאגן מותר איז די הלכה אז ס'איז מותר ווייל דא קען איך שוין טענה'ן אזוי ווי ארי, וואס גייט מיך אן צו א לייב זיצט דארט און איך קען נישט ארויף גיין, אדער וואס גייט מיך אן איך האב א פראבלעם מיט הלכות עבודה זרה איך טאר נישט הנאה האבן מילא קען איך נישט ארויף גיין, אבער ווען ס'קומט די פראבלעם איז הלכות שבת אז איך טאר נישט נוצן דעם בוים ווייל איך טאר נישט ארויף גיין אויף א בוים פאר שבת, דא קענסטו נישט קומען טענה'ן אה ס'איז אזוי ווי א לייב, ניין מ'רעדט דא אלעס הלכות שבת, מ'רעדט דא די ארויף גיין אויפן וואנט פון איין רשות צום צווייטן הלכות שבת, איך האב א פראבלעם ארויף צו גיין אויפן בוים הלכות שבת, מילא קענסטו נישט אנהייבן צו טענה'ן דאס זענען צוויי פארשידענע זאכן און מילא קוק איך עס אן ווי ארי, מה שאין כן ווען ס'איז לגבי עבודה זרה, איז טאקע א צווייטע פראבלעם, אלס הלכות שבת קען איך ארויף גיין אויפן בוים, קען איך נוצן די אשירה און זיך ארויף גיין מיט דעם אויפן וואנט, אזוי האט מען געזאגט, מיט א אשירה געבט מען זיך א פראבלעם, געבט מען זיך אן עצה, ס'איז אפגעהאקט אדער ס'וואקסט גארנישט, לאמיר זאגן מיט דעם, נישט די הלכות שבת איז דא די פראבלעם, נאר די הלכות עבודה זרה איז די פראבלעם, דעמאלטס די פראבלעם איז נאר די הלכות עבודה זרה, דעמאלטס קען איך שוין זאגן אז ס'איז אזוי ווי ארי וואס זיצט דארטן, און ממילא איז עס מותר. ברענגט די גמרא נאך א שיטה, רב נחמן בר יצחק מתני הכי, אילן פלוגתא דרבי ורבנן, אשירה פלוגתא דרבי יהודה ורבנן, האט ער געלערנט, רב נחמן בר יצחק האט געלערנט אינגאנצן אנדערש, אז טאקע די זעלבע מחלוקת אזוי ווי איך האב לגבי רבי מיט רבנן, זאל זיין די זעלבע מחלוקת לגבי די אילן, די זעלבע מחלוקת וואס איך האב רבי יהודה מיט רבנן לגבי די קבר, די זעלבע מחלוקת וועט אויך זיין דא ביי אונז לגבי די אשירה, ממילא האט ער נישט געלערנט אז מען האט מכריע געווען ווי וועם מען פסק'נט צו פשוט ס'איז מותר אדער אסור, ניין, די זעלבע מחלוקת האסט דארטן, האסטו אויכעט ביי אונז. זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר אנהייבן די משנה, זאגט די משנה, חריץ שבין ב' חצרות, אז איך האב א לאך צווישן מיין צוויי חצרות, דאס הייסט, ביז יעצט האמיר גערעדט אז איך האב צוויי חצרות, און א וואנט פארט אדורך אינמיטן, האט מען גערעדט דאס וואס די פראבלעם איז פון די וואנט, יעצט רעדט מען חריץ שבין ב' חצרות, איך האב א לאך צווישן ביידע חצרות, עמוק הוא, ס'איז טיף צען טפחים, ורוחב ד' ס'איז ברייט פיר טפחים, מערבין שניים ואין מערבין אחד, מוז איך מאכן צוויי פארשידענע עירובי חצרות, היות ס'איז דא א לאך דארטן וואס גייט אינמיטן, האקט דאס אפ צווישן ביידע חצרות, און ממילא זאג איך אז יעדער איינער דארף מאכן א עירוב פאר זיך אליינס. ואין מערבין אחד, און זיי קענען נישט מאכן א עירוב אלס איין גרויסע עירוב. זאגט די גמרא אפילו מלא קש או תבן, אפילו האט עס אנגעפילט מיט קש אדער מיט תבן ס'איז א שטרוי אדער אביסל אביסל זאמד וואס האט אריינגעלייגט דארטן, דעמאלס זאג איך אז וואס, אזא זאך הייסט נישט אנגעפילט. זאגט די גמרא אבער, מילא עפר או צרורות האט אנגעפילט נישט נישט זאמד וואס פריער דאס הייסט מ'רעדט פון קש אדער פון תבן, אבער יעצט טאמער מילא עפר אדער צרורות האט אריינגעלייגט זאמד האט אריינגעלייגט ערד, האט אריינגעלייגט שטיינדלעך, דעמאלטס מערבין אחד ואין מערבין שתיים. זאג איך אז וואס? אז די מינוט וואס דו לייגסט אריין א זאך וואס מען לאזט דארטן, דאס הייסט תבן מיט קש איז געווען א זאך וואס מען פלעגט אוועקנעמען, און מילא וויבאלד ס'איז נאר א טעמפארערי זאך, א פילינג וואס נאר טעמפארערי, דאס האלט, דאס דאס פילט נישט אן מיין געפ אינמיטן, און מילא קומט אויס אז איך האב דא א מחיצה צווישן ביידע חצרות. מה שאין כן, טאמער ס'איז געווען צרורות, אדער ס'איז געווען עפר, דאס איז א זאך וואס בלייבט דארטן, דעמאלס די הלכה איז מערבין אחד ואין מערבין שניים, קאנעקט זיך די ביידע חצרות, מילא מוז מען מאכן איין גרויסע חצרות, איין גרויסע עירוב פאר ביידע חצרות. זאגט די משנה, נתן עליו נסר, האט ער ארויפגעלייגט א ברעט צווישן ביידע, דאס הייסט ער קאנעקט זיי צוזאמען שרחב ארבעה טפחים, ווי לאנג ס'איז ברייט פיר טפחים, וכן בין גוסטראות, אז איך האב צוויי באלקעניס, זו כנגד זו איינס קעגן דעם צווייטן, מערבין שניים, קען זיי מאכן צוויי, דאס הייסט יעדער איינער קען מאכן פאר זיך, ואם רצו מערבין אחד, אז זיי ווילן קען זיי ווייטער לייגן דעם ברעט, און ממילא קענען זיי מאכן איין גרויסע עירוב צוזאמען. פחות מכאן, טאמער ס'איז ווייניגער ווי דאס, מערבין שניים, מוז מען מאכן צוויי עירובים ואין מערבין אחד, און איך קען נישט מאכן איין גרויסע עירוב צוזאמען. פרעגט די גמרא, ותבן לא חייץ, האסטו מיר געזאגט אז וואס? אז די תבן, די אז טאמער איך לייג אריין שטרוי אינמיטן, אדער קש אינמיטן, אזא זאך, דאס הייסט נישט אז ס'טיילט אפ צווישן די צוויי חצרות, פרעגט די גמרא, ותבן לא חייץ, זאג איך נישט אז די תבן, אז דאס אליינס איז גענוג, פרעגט די גמרא והתנן אונז האבן דאך געלערנט, מתבן שבין שבין שתי חצרות גבוה עשרה טפחים, אז איך האב א וואנט וואס איז אינגאנצן געמאכט נאר פון שטרוי, דאס הייסט פשוט ער האט א שטרויעדיגע וואנט, דאס הייסט ער האט זיך ביידע חצרות, אינמיטן לייגן זיי אראפ שטרוי, און דאס איז זיין מחיצה יעצט. איז די הלכה איז, טאמער ס'איז גבוה עשרה טפחים, מערבין שניים ואין מערבין אחד, מוז יעדער מאכן פאר זיך א אייגענע מחיצה, מוז יעדער איינער מאכן פאר זיך א אייגענע עירובי חצירות, און איך קען נישט מאכן איין גרויס, דאס הייסט איך קוק אן די שטרוי וואס איך לייג אריין דארטן, אז דאס איז א געהעריגע מחיצה, עס האקט אפ צווישן ביידע חצירות, און ממילא זעה איך דאך אז וואס? אז שטרוי איז יא גענוג גוט. זאגט די גמרא, אמר אביי, זאגט אביי, לענין מחיצה כולי עלמא לא פליגי דהוי מחיצה, זאגט אזוי, לגבי עס זאל אפטיילן אז איך וויל מאכן מיט דעם א מחיצה, אוודאי, אויף דעם איז יעדער איינער מסכים ס'הייסט א מחיצה, אבל לענין חציצה, אי בטלה חייץ, ואי לא בטלה לא חייץ, אבער כדי איך זאל זאגן אז דאס פילט אן מיין געפ אינצווישן און ממילא יעצט ברענג איך זיי צוזאמען, זאגט ער דאס איז תולה אויפן ביטול, אז דו האסט א זאך וואס דו לייגסט דארטן, און ס'איז א זאך וואס מ'נעמט אוועק, פשט ס'נישט בטל, פשט איז די חלק ס'איז נאר טעמפארערי דארטן, א זאך וואס נאר טעמפארערי דארטן קען נישט קאנעקטן צוויי חצירות, מה שאין כן טאמער ס'איז טאקע א זאך וואס דו גייסט לאזן דארטן, און מיר זעהן דא אין די גמרא אז אפילו אין אזא סארט פאל עט עס טאקע העלפן צו קאנעקטן ביידע חצירות צוזאמען.